Украине на эстонском языке прозвучит в исполнении Алины Кузнец. Eesti muld ja Eesti süda, Lidia Puidula. Süda, kui sa ruttu tõused kuumalt rinnust tuksuma, kui su nime suhu võtan, püha Eesti isama. Head olen näinud ja paha, mõnda jõudsin kaota, mõnda elus jätta maha. Sind ei iial unusta. Sinu rinnal olen hingan, kui ma vaevalt astusin, sinu õhku olen joonud, kui ma rõõmust hõiskasin. Minu pisaraid sa näinud, minu mured kuulnud sa. Eesti maa, mu tööd, mu laulu, sul neid tulin rääkima. Oi, jõua eel öeldama, kus täidad südame. Sinu põue tahan heitama, koort viimse unele. Ema kombel kinni katta lapse tuksvad rindasa. Eesti muld ja Eesti süda, kes neid jõuaks laulda.